Salut tout le monde, c'est Game et Défi, j'espère que vous allez bien. Bah voilà, en fait on continue avec ça, comme d'hab. Et je crois que je vais devoir faire une vidéo, une histoire. Je vais le transformer en un jour une question là, je sais pas si vous connaissez, mais c'est bien. Et là, il y a quelqu'un qui voulait vous faire un petit coucou, pas moi, mais... Les... Quasi. Comment ça, sans qu'elle traduire? Non, traduire rien du tout, frère. Là qu'il faut à moitié que je traduise quand c'est toi qui parles. Alors, c'est qui les youtubeurs ici, c'est qui, Oui. Comment ça c'est toi? Tu vois, je vais... Voilà. Donc on va continuer. Voilà. Faut vraiment que je voie ce que je vais faire. Parce que... Bon, bah, voilà. On va voir qu'est-ce que je vais en faire. Espérons que ça marche. Donc je vais essayer de faire les deux histoires. Si jamais ça marche pas, bah je ferai... On fera une vidéo, une histoire. Tant pis. Allez. Heureusement que je l'ai fait. Je passe devant la caméra. Nickel. J'espère que j'ai mis ça assez fort. C'est pourquoi est-ce qu'elle le pèse tout le temps? Vas-y, on va la mettre à 30. Was war geschehen? Hat Anatol nur vorgetäuscht, hilflos und gebrechlich zu sein? Ging er wirklich ins Gefängnis, um das Verbrechen an seinem Sohn zu rächen? Und falls ja, wie konnte er unbemerkt fliehen? Pardon, là, pendant que j'en suis sûr. June Bondi wäre zu solchen Scherzen nie bereit gewesen. En gros, ce qu'il a dit, avec Créateur, on peut changer l'apparence d'une personne, comme je vais vous montrer. J'espère que ça ressemblerait plus à Leonardo DiCaprio, mais tant pis. Es war ihr einigermaßen egal, wie sie aussah. Sie wird sehr bald in Erfahrung bringen, dass Schönheit von innen kommt. Sie strömt aus der Seele. June n'accordait pas d'importance à son apparence. Elle disait que la beauté est de l'intérieur. Ich war 2 Jahre lang Sekretärin bei einer großen Versicherungsgesellschaft. Während dieser Zeit hatte ich mein Mittagessen täglich allein auf einer Parkbank eingenommen. Ich war nicht besonders hübsch und daher riss sich auch niemand um meine Gesellschaft. Mit der Zeit hatte ich mich mit meiner Einsamkeit abgefunden. J'étais secrétaire depuis 2 ans dans un cabinet d'assurance. Je passais l'heure du déjeuner tous les jours sur le banc. Je n'étais pas spécialement belle. Je m'étais habituée à être seule. Ce qui est dur, c'est de telle manière, les gens peuvent être méchants. Alleinsein ist eine Sache der Gewohnheit. Schmerzlich ist daran nur die Tatsache, wie grausam manche Menschen damit umgehen. Arbeitet die nicht bei uns? Cette meuf, elle travaille pour nous? Ja, Oui. dein Mauerblümchen. Schau sie dir doch an. Elle ne travaille pas. Elle ne travaille pas chez nous, celle-là. Oui, cette mocheté, il suffit de la regarder. Ich tat so, als hieße mich das kalt, aber ich musste mir fast täglich solche Spitzen anhören und es tat furchtbar weh. Je faisais comme si cela ne me laissait pas, comme si cela ne me laissait de marbre, mais si on entend des choses aussi désagréables tous les jours, ça fait mal. Ich habe Sie vermisst. Also Sie waren lange nicht hier. Sie sehen heute echt stark aus. Lassen Sie mich bitte zufrieden. Ça faisait... Ah, ça fait longtemps que je t'ai pas vu ici. Ich habe kein Interesse an Ihnen. Na und? Laisse-moi tranquille, vous m'intéressez pas. Sie wissen es nur noch nicht. Bien sûr que si, vous ne le savez pas encore, c'est tout. J'aimerais mieux vous connaître. Wie wäre es, wenn wir zwei uns etwas besser kennenlernen? Fassen Sie mich nicht an. Na komm, Baby. Ne me touchez pas. Locker. Bitte. Reste cool, je vais pas te mordre sauf si tu aimes ça. Gib uns eine Chance, ich will dich nicht beißen. Bitte. Es sei denn, du stehst auf sowas. Na, was ist? Lassen Sie sie in Ruhe. Laissez-la tranquille. Verzieh dich, Lady. Casse, dégage. Na komm, Baby, du willst es. Ich Ich seh's dir sagte, an. lassen Sie sie in Ruhe. Je disais, laissez-la tranquille.
Und ich sagte, verzieh dich, Lady. Et moi, je disais, dégage. Allez, brava. Wofür halten Sie sich, Lady? Sie werden eine Menge Ärger bekommen. Rufen wir doch die Polizei. Vous vous prenez pour qui? Vous aurez un tas d'ennuis. Dann sehen wir ja, wer hier Ärger kriegt. Appelons la police, alors on verra qui a des ennuis. Vergessen Sie es. Laisse tomber. Danke, das war nett. Der Typ hat wirklich genervt. Merci, c'était gentil. Ce type est vraiment lourd. Quelque chose m'a poussé à agir. Je vous vois dans un cours de... Je travaille dans un cours de juge. Il me manquait l'occasion. Un cours de judo, pardon. Ich weiß nicht, es überkam mich. Ich gehe zwar in einen Judo-Kurs, nur bislang fehlte mir die Praxis. Nun wissen Sie ja, dass es funktioniert. Merci. Maintenant, vous savez que ça marche. Sowas passiert Ihnen wohl öfter. Cela vous arrive souvent. Ich bin Clarice. Je suis Clarisse. June. June. Einfach June. Ich würde gerne was für Sie tun, um Ihnen zu danken. Oh nein, Je voudrais bien vous remercier. Sie sind mir nichts schuldig. Non, vous irgendwie- ne me devez rien. John. Sehen Sie, ich war mal ein Model und habe mich selbst geschminkt. Vielleicht zeige ich Ihnen ein paar Tricks. Si vous... Voyez-vous, j'étais top modèle et je maquille moi-même. Je pourrais peut-être vous montrer quelques trucs. Ich schätze, ich bräuchte viele Tricks. Je pense qu'il me faudrait beaucoup de trucs. Wir werden sehen. On verra. Clarice wusste offenbar genau, welche Farben zu mir passten und wie man meine Vorzüge betonen kann. Sie erinnerte mich an eine Künstlerin, so sicher ging sie ins Werk. Und obwohl ich merkte, dass sie genau wusste, was sie tat, machte ich mir in Bezug auf das Ergebnis wenig Illusionen. Eines wunderte mich. Obwohl sie die ganze Mittagspause an meiner Verschönerung arbeitete, benutzte sie nur wenig Make-up. Ich wusste nicht, was ich erwarten sollte. Clarisse savait tout de suite quelle couleur m'allait. Elle me faisait penser à une artiste. Elle utilisait très peu de maquillage. Je me faisais très peu d'illusions. Fertig. Fini. Ich fühle mich so merkwürdig. Je me sens si bizarre. Was ist? Sind Sie nicht neugierig? Vous n'êtes pas curieuse? Das bin doch wohl nicht ich. C'est moi ça? Waouh! Sie sind ein hübsches Mädchen, John. Das ist mein Geschenk. Vous êtes une belle fille, John. Ça, c'est mon cadeau. Von da an änderte sich mein Leben. Längst vergessene Träume, schön und beliebt zu sein, wurden plötzlich Wirklichkeit. Das Tollste an dem Make-up von Clarice war, dass es so lange hielt. Als ich am nächsten Morgen aufwachte, sah ich noch genauso aus. Ich wusch mein Gesicht und dabei stellte ich fest, dass ich so gut wie gar nicht geschminkt war. Manchmal auch 3. À partir de là, ma vie a changé. Les hommes s'intéressaient à moi. Le plus stupéfiant du maquillage, c'est que ça restait. Peu importe combien je me lavais le visage. Derek, ich dachte, dass Sie heute zusammen essen. Derek, je pensais qu'on mangeait ensemble aujourd'hui.
Das war heute? Zu dumm. Die Arbeit wartet. Ich bin noch im Gespräch mit June. C'était aujourd'hui? Mince, le travail, j'étais en train de parler à June. C'était pas splendide? Sieht sie nicht toll aus? Ja, entzückend. Oui, magnifique. Action. Habe ich Ihnen Ärger gemacht? Nein. Je vous ai cassé, je vous ai causé des soucis? Ich hab's nicht. Was ich Sie fragen wollte, haben Sie heute Abend was vor? Ich kenne da ein fantastisches Restaurant. Ich gebe zu, Non, vraiment pas. Je voulais vous demander, vous êtes libre ce soir? Je connais un superbe restaurant, on pourrait y aller ensemble. ich war etwas überwältigt. An so viel Aufmerksamkeit muss man sich erst gewöhnen. Ich kam mir vor, als wäre ich ein ganz anderer Mensch. J'avoue que j'étais très heureuse. J'avais l'impression d'être une toute autre personne. Souvent, je retournais à cette fontaine, mais Clarisse n'était pas. Je voulais absolument la trouver pour la remercier encore une fois. Ich ging mehrere Tage hintereinander zu diesem Brunnen zurück, aber Clarice war nicht zu sehen. Ich wollte sie unbedingt finden, um mich nochmal zu bedanken. Und dann, eines Tages, traf ich sie wieder. Et un jour, je l'ai vue. Clarice? Clarisse? Hallo June. Ich suche Sie schon seit Tagen. Ich wollte Ihnen noch danken. Salut June. Je voulais encore vous remercier. Wie haben Sie das nur gemacht? Sie haben kaum Make-up benutzt und mich trotzdem total verändert. Wie haben Sie das gemacht? Es war ein Vous avez utilisé très peu de maquillage et ça a changé ma vie. Comment avez-vous fait? Geschenk von mir an Sie. Akzeptieren Sie das. C'est un cadeau de moi à vous. Acceptez-le. Warten Sie, gehen Sie mit mir essen. Attendez, vous venez avec moi pour manger. Bitte erschrecken Sie nicht, June. Ne vous effrayez pas, June. Was ist passiert? Es war ein Qu'est-ce qui s'est passé? furchtbarer Unfall. C'est un terrible accident. Wann denn? Neulich war nichts zu sehen. Die Verbrennungen sind etwa 2 Jahre alt. Comme ça, récemment on n'a rien vu. Les brûlures datent d'il y a environ 2 ans. Aber Sie sahen doch so toll aus. Vous étiez tellement belle. An diesem einen Tag. Uniquement ce jour-là. Mir schossen 1000 Gedanken durch den Kopf, aber ich konnte mir keinen Reim darauf machen. Nur eines stand für mich fest, dass ich eine Freundin vor mir hatte. Meine Einladung gilt noch. Je pensais tant de choses, mais je ne comprenais pas. Il était certain, malgré les cicatrices, Clarisse était la plus belle femme au monde. Mon invitation tient toujours. Danach habe ich Clarice nie mehr wieder gesehen. Ich weiß bis heute nicht, wo... Après, je n'ai plus jamais vu Clarisse. Parfois, je pense que le ciel me l'a envoyée. herkam. Manchmal glaube ich, der Himmel hat sie mir geschickt. Aber eines ist mir sonnenklar. Trotz der Narben war sie die schönste Frau, die ich je getroffen habe. Wer war Clarisse? Etwa ein Engel, der nur auf die Welt kam, um June das zu geben, was sie verdiente? Oder war sie imstande, ihre furchtbaren Narben unter Make-up zu verbergen? Aber wäre June das am helllichten Tag nicht aufgefallen, bedenken Sie. Es gab erwiesenermaßen Behinderte, die plötzlich wieder gehen oder sehen konnten.
Aber nur für einen Tag. Vielleicht durfte Clarisse sich ebenfalls nochmal an ihrer Schönheit erfreuen, ehe sie für immer verlor. Was meinen Sie, ist ein Funken Wahrheit an dieser Geschichte? Oder haben wir sie erfunden? Qui était Clarisse? Peut-être juste un ange pour donner à June ce qu'elle mérite? Ou est-elle capable de cacher ses cicatrices sous son maquillage? Mais en plein jour, June l'aurait certainement remarqué. Alors, pensez-vous qu'il y a une étincelle de vérité à cette histoire, hein? Ou l'aurions-nous inventée? Première histoire, non, c'est la quatrième histoire. Ein guter Mechaniker weiß immer, wo sein Werkzeug ist. Ein aufgeräumter Arbeitsplatz ist ein Muss für jeden guten Heimwerker. Joan Layton gehört zu der Sorte Heimwerker, bei dem alles aufgeräumt ist und seinen Stammplatz hat. Sein Sohn Lauren hat zu der Ordnungsliebe seines Vaters leider niemals Zugang gefunden. Lauren hat in 18 Jahren noch nie seinen Schlüssel gefunden. Nur manchmal geht so etwas schief. Es gibt Fehler, die macht man nur einmal und dann nie wieder. Un bon bricoleur sait toujours où sont ses outils. Il est important de les ranger correctement. Jonathan remet chaque chose à sa place. Son fils Warren, par contre, ne range jamais ses affaires. Il a 18 ans. Il n'a jamais trouvé ses clés. Mais parfois, il y a des erreurs qu'on ne fait qu'une fois et puis plus jamais. Eines Tages war es soweit. Unser Sohn Lauren sollte uns verlassen, um ein College im Staate New York zu besuchen. Wir versuchten gelassen zu bleiben, aber es fiel uns unsagbar schwer. Er war schließlich unser einziges Kind. Un jour, c'était venu, notre fils va partir de là, mais pour poursuivre ses études à New York, c'était difficile de le laisser partir. C'est notre fils unique. Okay, geh zu ihm. Ich mach noch eine Aufnahme. Lächeln, Colin. Ok, je vais faire encore une photo. Sourire. Mann. Und? Wir hatten allen Grund, uns um Lauren zu sorgen. Unser Junge war zwar außerordentlich intelligent, hatte dafür aber ein dramatisches Problem. Er war unverzeihbar schussig. Notre fils était très intelligent, mais il était terriblement tête en l'air. Also, hast du an warme Sachen gedacht? Es kann doch oben empfindlich kalt werden. Ja, ich habe meine Jacke. As-tu pensé à mettre tes vêtements chauds? Il peut faire très froid là-bas. Oui, j'ai emmené ma veste. Okay. Aber Ok. hör bitte endlich auf, dich um mich zu sorgen, Ist ja? gut. Unkraut vergeht nicht. Arrête de te faire du souci. Papa, tout est ok. J'appellerai quand je serai arrivé. Pan. Ah merde, je suis trop con. Alles klar. Tja, dann ruf ich an, wenn ich da bin, ja? Ist gut. Aber du kommst zu Thanksgiving, ja? Mais tu viens pour Thanksgiving? Ja. Mach's gut. Bis bald. Selbst in diesem Moment Prenez soin de vous. À bientôt. Berührung musste er uns daran erinnern, wie geistesabwesend er war. Lauren, einen Moment! Warren, un instant, t'as oublié tes outils. Je les avais laissés sur le toit. Ah mince. J'imagine que je serais arrivé là-bas sans mon matériel. Merci papa. Ce qu'il va dire. Du hast dein Werkzeug vergessen. Oh, war auf dem Kofferraum, hä? Oh Mann. Stell dir vor, ich hätte ihn vergessen. Danke, Pap. Machst du die Aussagen? Ja. Tu te fais aussi du souci? Aber wir müssen loslassen. Oui, mais il faut qu'on lâche prise. Bleibt gesund. Ich Prenez soin de vous. versuchte mir einzureden, dass alles gut gehen würde, aber... Lauren! Lauren! Lauren!
Warren! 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 Obwohl Lauren nun schon 3 Monate auf diesem College ist, muss ich unentwegt an ihn denken. Dass er mir fehlen würde, war mir schon vorher klar, aber so schlimm habe ich es mir nicht vorgestellt. Das Studium ist für junge Menschen ein neuer Lebensabschnitt. Aber mir war vorher nicht bewusst, wie schwer man als Vater daran zu knabbern hat. Kann sein, dass ich erst jetzt erkannte, wie verbunden ich mit meinem Sohn war. Depuis qu'il est parti, il me manque terriblement. Je savais que ce serait le cas, mais pas à ce point. Les études sont très importantes pour les jeunes, mais si je n'avais jamais réalisé à quel point c'est dur pour les parents aussi, ce n'est que maintenant que je suis rendu compte que j'étais très euh, divisionnel avec mon fils. Na, was macht denn der Vergaser? Alors, que fait le carburateur? Macht sich. Ich wünschte, Lauren wäre da, mir zu helfen. Ça va, j'aimerais que Warren soit là pour m'aider. Oh. Joe, Darling, Kopf hoch. Ich weiß, wie sehr der Junge dir fehlt. Und mir erst, was glaubst du? Aber du darfst deshalb nicht depressiv werden. Ich weiß. Oh, Joe chérie, je sais que c'est notre garçon. Je sais que notre garçon te manque. Il me manque à moi aussi, mais il faut qu'on se ressaisisse. Ich weiß, ich weiß. Ach, du machst mir ab. Je sais, je sais, je sais. Sorgen. Ich weiß. Beklag dich nicht. Er ruft doch sehr oft an. Ja, Tu me fais des misères, ne te plains pas. Il téléphone souvent. aber es sind 1000 Meilen, die uns von ihm trennen. Oui, ça fait 1000 kilomètres qui nous séparent. Es wird alles gut werden. Ganz bestimmt. Tout ira bien, c'est certain. In einer kalten Winternacht war Lauren von einer Party auf dem Weg nach Hause und fand sich auf einer einsamen Straße wieder. Einmal mehr sollte sich seine Zerstreutheit nicht bezahlt machen. Es war kalt, um nicht zu sagen eiskalt. Und wie gewöhnlich war Lauren nicht darauf vorbereitet. En plein hiver, Warren était en train de rentrer chez lui. Il était à une fête, sa voiture est tombée en panne, il faisait totalement froid. Terriblement froid, pardon. Oh Mann, und ich ohne Mantel. Vermutlich der Vergaser. Das haben wir gleich. Dann nichts wie weg. Oh là là. Et moi, sans manteau, ce sera vite réglé. Oh non, j'ai oublié mon matériel. Non. Non, il se met en plus à neiger. Oh nein. Ich mal wieder. Ich habe mein Werkzeug vergessen. Nein, nicht auch noch Schnee. Ah, maladie. En plus, c'est la neige. Nach Nächten wie dieser findet man Menschen nicht selten mit schweren Erfrierungen oder sogar ganz erfroren auf. Si au moins il avait un tournevis, la voiture aurait démarré en un rien de temps. Hätte Lauren wenigstens daran gedacht, einen Schraubenzieher einzustecken, wäre der Wagen schnell wieder flott zu machen. Dad? Papa? Dad? Papa?
Hallo? Allô? Hallo Mom, hoffentlich habe ich dich nicht geweckt. Allô, maman, j'espère que je t'ai pas réveillé. Lauren, geht es dir gut? Ja, alles Non, tu vas bien? Lol. klar. Ich hatte nur gerade Stress mit dem Vergaser. Oui, j'avais un problème avec le carburateur. Fehlt ihm was? Keine Sorge, nur Ärger mit dem Wagen. Junge, erzähl mal. Das kannst du dir nicht Qu'est-ce qui ne va pas? vorstellen. Also meine Karre hat gestreikt und ich hatte kein Werkzeug. Und Juste un petit souci avec la voiture. Et là, en fait, il est en train de raconter. Juste un petit souci avec la voiture, raconte. dann, als ich schon halb erfroren war, tauchte ein Mann auf, der aussah wie Dad. Und der hat den Vergaser repariert. Ist er da? Ja, neben mir. Möchtest du mit... Je ne peux pas t'imaginer. Tu ne peux pas t'imaginer, pardon. La voiture était en panne et je n'avais pas d'outils. Et ensuite, quand j'étais déjà à moitié gelé, il y a un homme qui était exactement comme papa. Il a réparé le carburateur. Il est là? Oui, à côté de moi, tu veux lui parler? sprechen? Nein, lass nur jetzt nicht. Sag ihm, ich ruf morgen früh an. Und bitte sag ihm, dass ich ihn lieb habe. Und dich auch, Mom. Non, pas maintenant. Dis-lui que j'appelle demain matin. Et dis-lui que je l'aime. Et toi aussi, maman. Okay, wir lieben dich auch, mein Schatz. Gute Nacht. Gute Nacht. Nous aussi, on t'aime. Bonne nuit. Bonne nuit. Was war los? Ist er... Qu'est-ce qui s'est passé? Okay, was wollte er denn? Es geht ihm gut. Er ruft dich morgen früh an. Oh, du hast das ganze Laken voll geschmiert. Hast du dich hingelegt, ohne dich zu waschen? Tu vas bien? Il t'appelle demain matin. Oh, t'as sali tout le drap. Tu t'es couché sans te laver? Wieso? Ich hab doch geduscht. Mais j'ai donc pris une douche. Il a un truc sur la main. C'est pour ça. Oder nicht? Qu'est-ce qui se passe ici? Joel? Il vient d'où celui-ci? Was geht denn hier vor? Joel? Wo kommt der denn her? Joel, du wirst nicht glauben, wer Lawrence Vergaser repariert haben soll. Tu ne vas pas me faire croire que tu as réparé la voiture de Warren. Wie kann so etwas sein? Hatte Lawrence Vater, ohne dass es ihm bewusst war, seinen Körper verlassen? War der Mann, dem Lawrence sein Leben verdankt, ein umherziehender Samariter, der zufällig aussah wie sein Vater? Fragt sich nur, auf welchem Weg die Flecken und der Schraubenzieher in Vaters Bett kamen. Was ist mit dem geheimnisvollen Schraubenzieher? Glauben Sie, die Geschichte ist passiert? Oder haben wir sie zusammengebastelt? Comment est-ce possible? Comment est-ce que la personne qui a réparé la voiture était un bon samaritain qui ressemblait à son père? Mais comment les taches de cambouis sont arrivées sur ses draps? Que pensez-vous à propos de l'histoire de la du mystérieux tournevis? Est-ce vraiment arrivé? Ou l'avons-nous simplement bricolé? Et donc, en fait, on va s'arrêter là. Putain, encore une fois 30 minutes. Je suis désolé, vous inquiétez pas, la dernière, elle fera moins de 20 minutes, je peux vous le promettre. Enfin, je vais essayer de vous le promettre. Et puis, vous inquiétez pas, hein. Il a juste un dernier truc à vous dire. Je vais vous laisser avec lui. C'est quoi? Ça peut être marrant. Quizzy, Cyprien, Cyprien. Donc en gros, il a dit qu'il faut mettre un pouce bleu, s'abonner à cette chaîne YouTube, s'abonner à la chaîne de Squeezie et Cyprien aussi, qu'il faut activer la cloche de notification, c'est le petit bouton rouge en bas,
avec la cloche. Il faut mettre un commentaire et il faut partager la vidéo sur les réseaux sociaux et en parler à tous vos amis. Allez, ciao ciao!